Kum sarih harsatnak hi Israel miphun caah ti kha a si deuh in ka theih i cu si ahcun kannih Gentile pawl hi ta Pathian dawtnak thei ta loin a piangthar loin a tang ta mi pawl hi an va tel ve ko hnga lo maw timi kha. Oh, eh, si si ka van chim duhmi cu a bikin ti khi ka chim duhmi khi si. Pathian nih program kha phunphun in a chia i tahchunhnak ah Jew mi hna caan cu khi caan saupi a liam cang. A liam cang i Jew mi hna caan lio zongah khan Gentile mi zeimawzat kha Jew mi hna sinah khan an rak i tel i khamhnak a comi an rak um, an rak tampi. Cu bantuk cun nihin hi nihin velngeihnak chan hi ho ca dah si tiah cun Gentile mi hna ca a si. Gentile mi hna ca si kan ti ko bu zongah Jew a piangtharmi zong tampi an um. Nain a tam deuh cu Gentile mi kan si. Cucaah kum siasatnak zong kha Pathian program ah cun ai tinhmi cu Jacob trouble a ti caah Jacob tefa hna temhinnak tiah a ti caah Jew mi hna caah a sullu a tlangpi cu si nain a chung a lutmi cu pi an i tel ṭhiamṭhiam. Asinain Pathian nih ai tinhmi a khawngsin kha ka hei chim duh bia khi a si.